Chinlung Today thain petu duhdawtmi nu le pa u le nau, nan kut nem kan lo kai. 2025, October ni 17 tlawngkai ni nga, zinglam thuthang kan lawrkhawmmi pawl cu Chin ramkulh thlanglam Paletwa ram cu miphun pakhat ih neihmi a si lo ih rampi neihmi a si, tiah CNDP hotu in a sim. Matupi khuapi sungih Natala tlawng cu ralhrang pawl in bom an thlak. Thla thum zikte ral an tlan zo ruangah Kali Tamu lamzin pitluan ih tualsungmi minung 10,000 zikte cu bomnak tlasam in an um. A nu Daw Aung San Suu Kyi thlah ding, biak theinak pe dingin le sivai tuamhlawm theinak pe dingin a fapa in a dil ko nain ralkap commission pawl in hnaset an tun men thu Ku Ṭhing Lin in a sim. Leitlun minung million 673 cu zanriah ei loin an it, tiah UN General Secretary in a sim. China ah Khristian zumtu pawl cu a nasa thei bik ih hrem an si. Pastor 30 zikte an kai ti pawl an si ding. Mai rualpi kap thattu CNA ralkap ralhrang pawl hnenah a pe aw. Kan dung September ni 11 ih Sagaing ramṭhen Tamu peng Panta khuasung zuri thawn mai rualpi kap thattu CNA ralkap cu kai dingin an hawl rero ko nain tu ahcun ralhrang pawl kut sungih a pek awk zo thu rinsantlakmi Tamu peng sungih hmin lang duh lo mipi ralkap pakhat in a sim. Himi thu thawn pehpar in CNF CNA dinpitu social media tampi ahcun ralhmai do awknak sungih thi a si tiin an tarlang nain an lakih thuhla felfai theitu mipi ralkap pawl cun do awknak sungah si loin zurit ruangih kap awmi an si thu an sim. Mipi ralkap pakhat ih a rel dan ahcun tui mithat ih tlanhlotu CNA ralkap cu Min Aung Hlaing ralkap pawl hnenah a lut ngah zo tiin kan thei, tiah a sim. Mipi ralkap mah le mah kah awknak ah hin Chin ralkap pakhat a thi ih pakhat in hriam a tuar, tiah thei a si. Asinain himi thu thawn pehpar in a pehparmi pawlkom ṭuanvo neitu pawl cun mipi theihternak tuisun ih tiang zianghman an nei hrih lo. Atu vek ih mah le mah that awtu CNA ralkap ralhrang pawl hnenih a pek awk tikah Tamu kiangkap ih mipi ralkap pawl cu nasa zet ih ralrin a ṭul ding hleiah ralhrang pawl in Tamu ihsin Bukkan lam tiang an rak nor zo ruangah Tamu Kali lamzin pitluan ih khuasungmi tampi cu ral an tlan, tiah thei a si. Chin ramkulh thlanglam Paletwa ram cu miphun pakhat ih neihmi si loin rampi neihmi a si, tiah CNDP hotu in a sim. Chin ramkulh Paletwa thawn pehpar in Chin le Rakhine pawlkom karlak ah a ram neitu thu ih ṭongkam el awknak thawn pehpar in Chin National Democratic Party, CNDP hotu Pu Zo Zam in ram timi cu miphun pakhat ih neihmi a si lo ih rampi neihmi a si, tiah a sim. October ni 15 Naypyidaw ih an tuahmi rampi huap kahcolhnak hminkhen NCA kum 10 kim caan hmannak puai fehtu CNDP hotu Pu Zo Zam in media pawl ih thusuhnak cu atu vek ih a letmi a si. Pu Zo Zam cun federal rampi kan din tikah ram neitu hi miphun pakhat thawn lawng a pehpar aw lo. Acozah in thleng danglammi an neih thei ruangah hmunram timi cu acozah in neihmi kan ti a ṭul, tiah a sim. Paletwa thu thawn pehpar in Chin ralthuam kaihruaitu pawl le Arakan Army, AA ralkap pawl in federal rampi kan din tikah miphun pakhat lawng thawn pehpar aw loin acozah vei tampi an thleng awk ruangah rampi thuneihnak hnuai ih ummi ram a si, tiah a sim. Rakhine ram siseh, Chin ram siseh, federal ram kan din ding asile, Zawi ram khal mai ta ti a um nawn lo. Paletwa khal zo in a nei timi hnakin Central rampi neihmi ram a si. Paletwa thu ah buai ciamco a ṭul lo. Paletwa ah zovek an um khal asile, a sung umtu ih ta a si, tiah a sim. Matupi khuapi sungih Natala tlawng cu ralhrang pawl in bom an thlak. Chin ramkulh thlanglam Matupi khuapi sungih Natala tlawng cu thuneihnak latu ralkap commission pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlak, tiah khuasungmi pawl in an sim. Manisun October ni 16, sun hnu nazi 3 minit 30 hrawngah Tara-U Air Force ihsin hong sotu raldonak vanzam pakhat in bom a hung thlakmi a si. Himi bom thlak thu thawn pehpar in Matupi khuasungmi pakhat in Natala tlawng lam bom a hung thlak, bom veihnih puak awn kan thei, va zoh ding khal a remcang hrih lo, siatsuahmi cu a um ko ding, tiah a sim. Ralkap commission pawl cu hrilawknak an tuah nai vivo vekin hrilawknak an tuah thei lonak hmun pawl ah tuihlan hnakin nasa sawn in bom an thlak ih kan dung October ni 14 khalah Matupi sizung kiangkap pawl cu ralhrang pawl in bom an thlak ti a thei si. Cu tlunah October ni 10 khalah Matupi khuapi meiphal zung kiangkap pawl cu pawn 500 ih ritmi bom pahnih an thlak ruangah khuasungmi mualliam an um ih biakinn pakhat khal a siat ti a thei si. Ralkap commission pawl cun tui thla sung lawngah Chin ramkulh sungih Matupi, Mindat, Hakha le Tonzang khuapi pawl cu cawl loin bom an thlak. Do awknak zianghman um lo ih tlawng inn pawl tiang bom an thlak ruangah nauhak telin thi le hriamtuartu pawl khal an um ti a thei si. Matupi khuapi sung ralhrang pawl in bom an thlakmi thu thawn pehpar in tualsung ṭuanvo neitu MRO CDF Matupi cun ziang thuhla hman tarlangmi an nei hrih lo. Thla thum zikte ral an tlan zo ruangah Kali Tamu lamzin pitluan ih tualsungmi minung 10,000 zikte pawl cu bomnak tlasam in an um. Ralkap kawngsil pawl ruangah thla thum zikte tlan zotu Kali Tamu lamzin pitluan ih tualsungmi minung 10,000 zikte pawl cu buk tlun khuh, sivai le ei in tlasam in an um, tiah tualsungmi pawl le raltlan bawmtu pawl in an sim. Ralkap commission ralhrang pawl ih nasa zetmi hmunram nornak pawl, vanzam thawn do awknak pawl le ralthuampi an kahmi pawl ruangah Sagaing ramṭhen Kali saklam, Kali Tamu lamzin pitluan ih inn 2,000 lenglo pawl cu August ni 6 ihsin ral an tlan zo tiah thei si. Ruah len a sur nasa tuk, thla thum zikte ral an tlan zo tikah an thilri neihmi pawl khal a cem zo, nauhak le kum upa lam pawl an dam lo, bomnak an ṭul tuk zo, tiah raltlan bomnak petu mi pakhat in a sim. Kanci, Cianhnaphet, Khungta khua pawl telin himi lamzin tluan ih khuatin deuhthaw in ralhrang pawl ih hmunram nornak siseh, ralthuampi le vanzam thawn do awknak pawl ruangah hramlak ih an raltlannak thla thum zikte a rei zo vekin hmunkhat ih an umkhawm thu tualsungmi pawl in an sim. Tui dinhmun khalah ralhrang pawl ih hmunram nornak le vanzam thawn do awknak pawl hi nitin a um ruangah tualsungmi pawl hrangah cun inn lam an tlun theinak ding caan a rei lai ding, tiah raltlan bomnak petu pawl in an sim. Hramlak ih raltlan an si vekin ruahsur ruangah le thla a tang vivo ruangah kawrhlum le puansin ding pawl tiang an tlasam tuk tiah thei si. A nu Daw Aung San Suu Kyi thlah ding biak theinak pe dingin le sivai tuamhlawm theinak pe dingin a fapa in a dil ko nain ralkap commission pawl in hnaset an tun men thu Ku Ṭhing Lin in sim. A nu Daw Aung San Suu Kyi cu thlah dingin siseh, biak theinak pe dingin le sivai tuamhlawm theinak pe dingin a fapa in a dil ko nain ralkap commission pawl in zianghman thuletnak tuah loin hnaset an tunsan thu Ku Ṭhing Lin, Kim Aris in social media cahmai ihsin mipi theihternak a nei. Ka nu ih harhdamnak thu ah ka thin a ba ngaingai. Ralkap pawl in a ṭulmi sivai tuamhlawmnak cu an hnawl. Kei cun ka sut menmen. Ka nu thawn kan bia aw ding. A fapa ka si. Fapa covo in pe uh. Minung sinak malte in pe uh, tiin ka dil. Hi vek ih ka dilnak khal zianghman in rak let lo. Curuangah ka vak kual rero ih ka ṭong suak. Ramkheltu vekin ka ṭong lo, fapa dinhmun in ka ṭong. Myanmar ih thuneihnak latu ralkap commission pawl hin ka nu ih au aw an phit, Myanmar mipi pawl ih au aw an phit. Asinain an ai aw in ka ṭong thei, tiah Kim Aris in a sim. A nu Daw Aung San Suu Kyi cu 2015 kum hrilawknak le 2020 hrilawknak pawl ah veihnih nehnak a rak co thu, asinain ralthuam kai ralhrang pawl in Myanmar mipi pawl ih an vote tlingmi hrilawknak cu vote ru an puh ih Myanmar rampi zalennak khal an suam cih, tiah Kim in a rel bet. Ka nu in 2015 le 2020 ah hrilawknak veihnih a neh. Hrilawknak cu Myanmar ram zalennak a thok pek ih a hmaisabik hrilawknak a si nain hrilawknak diktak a si. Mipi pawl zalen zetin ka nu cu an vote tling, meithal kai pawl in ruahnak dang an nei ih hrilawknak pi cu an ruksak. Cun mipi pawl ih zalennak khal an suamsak. Hi vek thil cangmi cu do awknak le tuarnak tampi thawn leitlun hmun tinah a cang rero ko. Mai ṭanghmai hrang lawng an zoh ih hi tluk mawimi leitlun siatsuahtu pawl cu Myanmar mipi pawl in an duh lo, an cohlang thei lo, an zalennak lonsak an theih lo ding, an zalennak hrang ral an do. Myanmar mipi pawl hin an neh hlan lo, an cawl lo ding ti hi ka rel duh, tiah Kim Aris in a sim. Thuneihnak latu ralkap commission pawl in ramsung mipi pawl cu bom thlak ur-au in an that rero nain leitlunpi in thei lo bangin an umsan. Asinain Myanmar mipi pawl cu ṭihphannak thawn tlaitluan um an duh lo ih ralhrang pawl an do rero thu Daw Aung San Suu Kyi fapa Kim Aris in a sim. Leitlun ah minung million 673 cu zanriah ei loin an it. Leitlun pumpi huap ah hin minung million 673 in zanriah ei loin rilrawng ṭam sawl in an it, tiah manisun October ni 16 ih thlengmi World Food Day ah UN General Secretary Antonio Guterres ih a sim thu The Guardian thuthang in an tarlang. Tuikum World Food Day ih thupi cu lungrual tein kut kai aw in a ṭha sawnmi ei in thawn hmailam pan in timi a si. Tui leitlun ih cang reromi rilrawng ṭam sawl buainak ticem a si theinak dingah a ṭha sawnmi le a harhdammi tha le zaang ummi rawl bawm aw dingin theihthiamnak le sumpai a um ko nain lungrualnak a ṭul, tiah Guterres in a sim bet. Cuih tlunah ralbuainak hmun pawl ah minung tampi cu rilrawng ṭam sawl in an talbuai. Rilrawng ṭam sawlnak cu ralthuam pakhat tlukin an hmang. Hi vek hi zahthlak zetmi a si, tiah UN General Secretary in a sim. Tuihsun ni ah hin leitlun minung million 673 pawl cu zantin ei ding nei lo, rilrawng in zan an it ringring lai. Minung tampi in rawl veikhat ei salnak ding hrang fiang aw loin an um. Leitlunpi dinhmun in ṭhansonak a muang cang tuk ih ṭhenkhat hmun pawl ahcun dung an kir sal rero, tiah a sim. A liamcia kum 80 ahcun ralbuainak ruangih siatsuahmi leitlun ram pawl in rilrawng ṭam sawlnak pawl an rak do neh hnu kum 10 sungah leitlunpi cu theih theih zetin a ṭhangso, tiah UN General Secretary Antonio Guterres in a rel bet. Tu khalah Israel Gaza karlak buainak ruangah Israel in Gaza Strip ei in phurh luhnak lamzin an phit ih Gaza ah ei ding nei loin harsa zet ih an um thu leitlun thuthang pawl in an tarlang. Cuvek thotho in Myanmar ram sung khalah rilrawng ṭam sawlnak a luar sinsin ih minung million 16.7 tiangin hivek harsatnak an tuar. Cuih dinhmun cu minung pathum ah minung pakhat cu rilrawng ṭam sawl harsatnak thawn a talbuai, tiah World Food Programme in ralrinnak an pe. China ah Khristian zumtu pawl cu a nasa thei bik ih hrem an si. Pastor 30 zikte kaih an tuar. China ram ih a tum bikmi Zion Church pastor pawl cu Zarhte ni le Pathian ni ah khan kaihkhih an tong, tiah kawhhran thuphuangtu le an sungkhat pawl in an sim. Himi cu 2018 kum hnulam Khristian pawl hremnak rapthlak bik a si, tiah Reuters thuthang in an tarlang. Tui kaihkhih awknak hi China le US karlak an boruak a sosang laitak ih thil cangmi a si. Kaihkhih tong pastor pawl cu thlah dingin Pathian ni ah khan US Secretary of State Marco Rubio in dilngennak a nei. A cozah ih siannak an pek hrih lomi Zion kawhhran dintu Pastor Jingmin Yi khal Pathian ni simlam ah khan Pehaing ih amai inn ah an kai, tiah a fanu Grace Jin le kawhhran thuphuangtu San Long in an sim. Tufang ih thil cangmi pawl hi tuikum sung ih suakmi sakhaw biaknak lam ih hrem awknak thar a si. Palik pawl in biakinn sung ih khawmtu minung 150 lenglo pawl khal thusuhnak an nei ih Pathian ni khawm awknak ah tuihlan hnakin mi an hnaihnok sinsin, tiah Long in a sim. Thuneitu pawl cun China rampi huap ih pastor pawl le kawhhran sungtel minung 30 zikte cu vei le khat ah a rual in an kai ih neita lam ahcun minung panga an rak thlah sal nain tu khalah pastor pawl le kawhhran upa minung 20 hrawng an hreng lai, tiah an sim. Kum 56 hrihruai Pastor Jin cu Pehaing khuapi number 2 thawnginn ah an ret ih dan sian lo ih news network a hmang timi rinhlelhnak thawn an kaihmi a si, tiah Long in Reuters hnenah a sim. Tuih an puhnak thubuai hi sualnak an hmu ngaingai a si len a sang bik ah kum 7 tiang thawngtlak theinak a si. Pastor Jin dinpitu pawl cun an pastor an kaihmi ah hin internet hmangin midang Pathian thu a kuat timi thubuai an bunsak ding an phang zet. Pastor Jin ih fanu Grace Jin in, "Ka pa hi tuihlan ihsin zumthlum nat thawn sizung kan rak lut zo, si thawn tuamhlawm ṭul ringring a si tikah ka siaherh zet. Cu tlunah sihni le pastor dang pawl thawn khal tonawkter an siang lo," tiah a sim. Tui China ram ih kaikhawngnak operation cu China biaknak lam daan kilkhawitu pawl an siannak tel loin online ihsin Pathian thu an sim ruangah siseh, sakhaw biaknak thu training an pek ruangah siseh, ramdang pawl thawn ṭuantlangnak neih lo ding timi daan an tuah thar hnu thlakhat rei ih rung cangmi a si. Kan dung August thla ah khan President Xi Jinping in khaukhā zetmi daan pakhat cu a takin fehpi dingah le sakhaw biaknak lam khalah China thlun dingin a sim. Official ih an hminsinnak vek a si len China ram ah hin rampi siannak an pekmi Khristian zumtu minung million 44 lenglo an um ih a tam sawn hi Protestant pawl an si. Asinain Communist Party kaihbetnak lenglam khalah Khristian mi million tel an um lai ding ih ruah a si. A ṭhen cu mai inn sungah a thupten khawmawknak an hmang. Zion kawhhran ah hin khuapi 50 zikte sungah khawm aw ringringtu minung 5000 hrawng an um tiah thei a si. COVID-19 pulhnat a um hnu ihsin Zoom application hmangin Thuthang ṭha simnak le mah rori minung feh in minung malte hnenih Thuthang ṭha va simnak thawn caan an hmang. Asinain cuih caan rei lote sungah Khristian zumtu nasa tukin an pung tiah thuthang cun an tarlang. Kan thuthang rak ngaitu nan zate parah kan lungawi, nidang khalah in rak ngaisak cio ding kan lo sawm. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong aw sal ding.